Ramo-ramo sayoknya balang. Badar yang bunyi cingkaria. Banyaknya ampe puluh ampe. Raoknya kabungo juo. Indah carano bukan kapalang. Dalam loyang kan so balaria. Talata di ruang tengah. Baisi sirih salangkonya. Tu kalau orang kaman ngujuruh ninek mama baralek ngunya sirih tu. Sudah tua katanya leh. Leh dapat debu. Lah biarlah mbo baca melik. Sirih nanelok sirah gagang. Kunyang serupo tanpa ari. Urek nan bantu kuku balam. Daun salaweh kipeh cino. Seribu dayang manggatih. Randah sekiro kata jawe. Tiuk di jambo tinggi juo. Jan karata batambah mudonya nalai. Lorong di Pinang nan di dalam. Pinang batuntak jo batuntun. Pinang badu di pakandangan. Tumbuh di laut baharulah. Kajadi pasak bumi nangko. Tinggi dan indak tinggi mana. Setahun tupai memanjik. Haram kok sampai ke buahnya. Samusim salodang jatuh. Untuk mengenangahan sirih ramo-ramo tu. Manga karajonyo sudah jadi ramo-ramo. Manikahan bungo. Artinya mau buangan silaturahim. Ndak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Alhamdulillah jamaah Masjid Nurul Islam beserta Ustadz yang akan memberikan tausiah dikembalikan rohnya oleh Allah. Kalau saya tadi jam 1 sudah dikembalikan. Kemudian saya minum, setelah itu dimatikan lagi. Di dui alo balik jam 3 mendilai. Alhamdulillah kita diberikan oleh Allah nikmat hujan sudah lebih 1,5 bulan kemarau. Ari nan hujan santan bapayuang karak sipului mandaki buki kue bolu. Menurun ke bancah raga-raga telayang pandang bake haji tasanda tangan ke kalamai. Malatuih badi pisang gadang terserak peluru onde-onde. Mangabui asok sagun-sagun tagak bendera kue sapi mandarui oto lamang panggang. Baca kak katan jawapam tabungku lari tabuang kopi duduk menangis sari kayo. Bangkalai ambo nang kemenyudahan. Yo ambo nang ceramah bu. Alhamdulillah. Lai sehat ibu-ibu bapak. Kita beramal ini itu dorongan kesalehan di dalam hati. Sifat-sifat yang menonjol ketika kita melakukan amal terbaik itu adalah namanya sifat takwa. Sifat takwa itu membawa kepada kebaikan. Kalau ada bisikan-bisikan yang membawa kita kepada jalan sesat atau jalan bengkok, itu kaum muslimin para jemaah sarananya di dalam tubuh kita fujur. Sifat fujur. Amanah yang dulu sifat takwa itu masuk ke dalam diri kita daripada sifat fujur. Mana dulu Pak Bu? Dahulu sifat fujur. Bacalah surah As-Samsi. Fa'alhamaha fujuraha. Tidak fa'alhamaha taqwawa. Dulu. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka diilhamkan oleh Allah sifat fujur. Sifat-sifat negatifnya terbalik je corona.
Corona kalau orang nang kanai positif, orang nang tak kanai negatif. Kalau perbuatan sehari-hari nan mengerajuan nan salah tu nan negatif, nan mengerajuan nan bana nan positif. Atau mengko corona ko mengicu saya. Jangan dia gih jo iduang garito lain. Leceh. Lapen je iduang tu lain. Ikan babaliak angok nan diru itu ke babaliaknya. Udara nang keluar tu kumuh atau bersih. Diru lo lihat. Lebih-lebih berceramah ko air ludah keluar lo lakinya dia foto di masker. Kalau kemeninggal bapak-bapak itu ndak tersangkut jo corona. Kecil orang gaek rentan penyakit pada tu lah orang umur le. Lalunya meninggal. Nah mudo-mudo meninggal jadi ajal. Meninggal itu ajal, itu harus dipercaya itu. Tidak ada kaitannya dengan yang lain. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu. Benarkah sifat fujur dahulu dari sifat takwa? Ambo pagi kini didampingi dek menantu cucu ambo nampak liang adang kuah. Kutiko bayi ibu bapak sifat fujur itulah ada. Di mana Ustaz tahu ambo anak nomor 2 dari ayah hindu ambo. Kemudian kakak ambo nampak liang tua perusi meninggal. Tu mati ado namanya di kampung. Begitu lahir ke dunia tangiak sekali nyo hilang lagi. Mati ado no. Sudah tu hidup ambo. Sudah tu hidup lo adik ambo meninggal lo adik ambo. Jadi ambo ko dia pi bangkai pak kecil orang kurang ajar orang dia pi bangkai ko kira jadi ustaz. Jadi ramalan-ramalan orang awak tu ndak batu kan. Nan intinya balna ndak boleh meramal. Anang kata jadi dalam diri seseorang tu Allah yang menentukan, ndak bisa diramal. Maka apa saja yang terjadi dalam kehidupan anak cucu kita, doa ninyo jadi orang baik. Itu. Kalau cucu dan baanyo nanti, itu kerja Allah tu. Tak boleh itu dia kan. Mendahului Allah wak. Kutikonyo kete cucu ambo ya kan dibaliang kue. Atau biko minta balik, minta antan kete ini bukan makanan orang tua aja. Atau sifat fujur tu. Jadi awak nak baliannya ndak mau bagi awak lir. Alhado saja kete pak. Sifat takwa setelah kita dididik dengan agama baru muncul. Makanya sampai sekarang sebahagian besar manusia masih banyak sifat fujurnya itu yang mendominasi tubuhnya. Sehingga banyak orang itu berbuat kesalahan. Mudah-mudahan jamaah Masjid Nurul Islam sifat takwanya konon menonjol. Lain nampak di Ustaz tanda-tandanya, lain hari hujannya datangnya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sebanyak titik hujan tu pula dapat pahala. Karena amal kita itu akan tetap mendapatkan cobaan-cobaan dari Allah agar ketakwaan kita itu meningkat lagi. Keimanan kita itu bertambah lagi. Yang merusak-rusak amal itu selain dari perasaan kita apa? Kalau perasaan kita ada namanya buruk sangka, ada suka mencari kesalahan orang, ada kita menyabui aib orang. Di samping itu ada makhluk Allah yang diizinkannya mengganggu kita. Namanya gitu. Iblis dulu. Iblis itu dari masanya. Dari jin. Wa kana minal jinni. Iblis itu asalnya dari jin. Kemudian yang kedua yang membisik-bisikkan agar kita tersesat dari jalan Allah namanya syaitan. Syaitan itu tercipta dari dua makhluk. Makhluk apa? Pertama jin, yang kedua manusia.
Apa referensinya? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin nati wan nas. Yang membisik-bisikkan nan buruk tu ke dalam dadoa ko fi sudurin nas minal jin nati wan nas. Jadi manusia yang salah itu Pak juga berperan, bukan sekedar dia saja salah tapi menyesatkan orang lain. Itu makanya isi neraka dua itu juga. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Sungguh akan kami penuhkan neraka jahanam itu dengan jin dan manusia. Kalau mengenai harta, abisikan jin tu. Kumpulan ratu ko banyak-banyaknya. Jangan dikaji dari masanya. Kumpulan salah. Ya kan? Orang yang tergoda oleh setan atau iblis atau jin yang jahat itu membisikkan seperti itu, maka cara dia mengumpulkan harta itu sama jo orang buto menyabi. Orang buto menyabi rumput Pak, tu capek rajuitnya tu panuh. Bab itu Ustaznya semarang saja sabi. Mata nak nampak. Masuk ke karuan si kajui nya sabi je. Adik bahasa Indonesianya si kajui itu bunga putri malu. Itu bahasa Indonesianya, adik kampung si kajui nama tu. Ba mengko putri malu begitu dia nyo itu sekali. Adik kampung si kajui itu asal tawai kucui daun itu saja. Ada lagi yang kedua si kajui lawi. Tuacok tumbuh di pasir-pasir pembangunan nan tak jadi. Lebih besar dari si kajui biasa. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, apa yang dibisikkan oleh penyesat-penyesat menggelincirkan manusia dari jalan yang buruk itu, ya seperti tadi. Kau ingin mencari pangkat, naik capek pangkat, sogok. Itu hebatnya iblis. Hebat sekali menggelincirkan manusia. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, kok dapat awak duit ke serupa Nabi Yusuf. Ba Nabi Yusuf tu Ustaz, nyolaikan hati lo kau orang rancak, ya kan? Siapa tu? Isteri menteri. Tapi begitu dibisikkan setan, bisikan Allah kuat kayaknya. Yo cinta Yusuf tu kabini menteri itu Ustaz, Al-Quran mengecen yo. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sungguh Zulekha bini menteri itu karena hati ke Yusuf dalam cintanya. Yusuf wa hamma biha. Yusuf itu pula. Sebab Yusuf itu orang. Dia punya nafsu. Tapi terjadikah perselingkuhan padahal itu ada kesempatan di istana Yusuf itu tinggal dengan istri raja? Tapi enggak, bangga enggak. Bisikan sifat takwa itu kuat dalam dadonya. Katanya ke ibu tu, Bu Yusuf, sebenarnya ko ibu balah dado Yusuf wa, ba perasaan ibu ke Yusuf, Yusuf itu lo ke ibu. Tapi ini cinta terlarang Bu. Karena Yusuf kalau diingin di Allah engkau ke jadi rasul atau ke jadi kucing ye. Ya kan? Ini bapak-bapak, tidak jadi. Lari Yusuf ko mencari, Zulekha ko masih dipengaruhi allazi yuwaswisu fi sudurin nas, larinya ke pintu. Dikaja dek Zulekha ko, rupa Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapik denyo baju Yusuf ko dari belakang. Paciin. Sedang memacik baju tu, suaminya tiba. Ba mengko bakaja-kajana kalian meledak kompor je. Nyo kompor nama meledak ke? Iya kan? Alansonyo fitnah Yusuf kode Zulekha ke suaminya. Bang, abang yang tinggal-tinggal nyo ambo si Yusuf ko nyo goda tarui. Sabanta ko ndak tiba abang lah nyo perkosa mo. Nyo balian keadaan Pak. Apa itu hebatnya bisikan
Karena niat ndak kesampaian, orang lain nanya salahan. Ibu ada gitu. Kalau ada buatlah perangai lain. Iya kan? Bab itu kaum muslimin para jamaah, tujuan awak beramal ko saja awak balik sampai awak mati supaya amal awak ko menantan awak ke derajat takwa. Jadi berhati-hati sekali dengan bisikan iblis ini. Orang setingkat Yusuf dan setingkat Nabi Sulaiman tagaduhnya. Nabi Sulaiman tu di mana tagaduhnya Ustaz membuat dosa, Nabi Sulaiman tu ndak. Ratu Bilqis ko kamanyelidii Nabi Sulaiman ko apa yo nabinyo atau rajo saja. Baca ro menyelidiki dinyo. Nyo suruh anak buahnya dulu membawa meh sekilo. Kalau nyo terima meh awak di rajo Sulaiman ko, tandonyo inyo rajo setunyo. Pi kalau nyo tolak ayo nabinyo mah. Sebab nabi ndak mau menerima sogok. Rajo kini muka menerima sogok sebanyak. Sebabnya ke Pak? Inyo ndak nabi lah payah nampak memikir. Inyo ndak nabi itu kamunya. Jadi kaum muslimin ndak amu Nabi Sulaiman menerima kan? Ayo nabinya mah. Tapi nak jaleh na ambona lapai ke sinan. Kecik Ratu Bilqis ko? Ratu Bilqis ko lapai kali diri yang dek pengawal. Tiba lo iblis ke Nabi Sulaiman. Sulaiman, Bilqis tu ndak tangguh rancaknya, ndak ada orang di jalan Surabaya serancaknya dah. Tapi engkau jangan kena hati kenyo ndak. Bab itu je Nabi Sulaiman. Kakinya dari lutut ke bawah babulu serupa siamang. Di mana nang katutui tebatihnya tu beko serupa siamang hitam je. Tagaduh Nabi Sulaiman tu Pak. Langsung saya nyo percaya Pak. Padahal itu nyo kerajaan deib iblis. Hanya imbo tukangnya. Pak tukang, yo. Bisa ndak Pak tukang membuat jalan kesannya serupa air mailie tapi dari kaco. Untuk atau tangku buat salah aja. Rupa tukang santianya buat. Ratu Bilqis ko tiba senan kamanampuh jalan nan bantu air mailie tu nyuangke kainnya kateh. Keciknya kok air mana? Nyuangke sampai ke lutut itu nampak batihnya. Itu secik Nabi Sulaiman celia. Ayolah paduto bana ibeli ko sarancak ko batih pajanyo kecian babulu. Kan terkicu tu Pak. Sedangkan Nabi Sulaiman bisa dikicu iblis. Apalagi Sulaiman yang gini. Jadi hati-hatilah kita. Saya ulang lagi, amal-amal kita ini hendaknya dengan bantuan Allah kita minta tolong mantan kita ke derajat takwa dan sawananya. Untuk itu orang takwa tidak ada tampaknya di akhirat nanti kecuali surga. Jadi bagaimana? Dengan beramal ini kita semakin hari semakin baik ketakwaan kita. Ada dua binatang nang kambo contohan pagi gini. Yang pertama ula, nang kedua ule. Apa bedanya? Nyo sama huruf U, ada sama huruf L. Ular, ulat. Keduanya punya viso ndak? Iyo, tapi ule amuah berubah ula ndak? Ula ko sifat utamanya apa? Senjatonya yang paling kuat itu manggaluang. Jadi ular gadang tu kalau nyenggok di dahan kayu Pak, bagaluangnya sana. Tak bertonggok no? Bagaluang. Kepalanya menjulai ke bawah. Lalu babi nyambiak tu. Lalu harimau nyambiak tu. Kalau ular lah sagadang pangkalangan kau Pak, itu awak lah makan. Ya kan? Jadi hati-hati je ular gadang. Sudah makan ular kau puasa oleh Pak. Bara 3 bulan. Dalam puasa tu batuka kulitnya. Karosong namanya. Ya kan? 3 bulan puasa lalu nak makan-makan lah sudah makan tu. Batuka kulitnya. Karosong. Lah sudah batuka kulit, lah jagolonnya balik. Lai berubah sifat ular tu.
Ndak. Tetap menggaluang main tay musuh di nalagang. Ndak berubah perangai. Ajan serupa ular tu awak. Baca bang lidah ular tu atau tunggal? Baca bang kan? Jadi ular itulah kendaraan iblis dulu menggoda Nabi Adam. Jadi apa zaman melihara ular di rumah? Karena dulu sebagian orang tidak tahu sejarah apa melihara ularnya. Ya kan? Kalau ulat bahasa Minangnya tu ule. Di kampung Ambo, di Batang Parawe, di Jambu Air, atau ada ule bulanceh namanya. Kulitnya sama jo daun kayu tu, sulit awak medan. Sebenarnya nyo ndak sengaja memantak orang memanjik Jambu Parawe, bajunya lengan pendek. Ya kan? Atas singguang tanduk ule bulanceh tu. Itu nak tanggung bisonya. Kalau darah lama, sakit ke ketiak, bisa jantung tak teratur denyutnya sudah. Lama-lama ulek bulanceh kau curhat. Kasih ke Allah. Ya Allah, setiap memanjik paraweh orang kena biso ambo. Biso ambo ko babayo. Di mana nambo nang kena biso ambo tu, gata-gata, sesudah sakit, gata-gata, nyogawi elo kemari, pindah lo gata ke siko. Nyogawi elo ke pipinya, pindah lo gata ke siko. Taniayo panjang seorang di ambo ya Allah. Ambo mohon, ambo ingin berubah ya Allah, tolonglah ambo. Ya kan? Dek niat nyo baik, nyo minta tolong ke siapa? Ke Allah. Nyubah dia Allah. Keluarlah air ludah dari mulutnya. Air ludah tu berbanang-banang. Nyo pintal jo tanduknya tu. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, tabantuklah kepompong. Jadi kepompong tu air ludahnya berupa itulah peguna untuk orang. Tu agak. Untuk kain wol. Alum berubah totalnya tu alam agia manfaatnya. Anyo masuk ke dalam lain. Masuk ke dalam kepompong tu berhari, 40 hari. Ke rumah bini lama, nyo ndak pulang ke rumah bini baru, ndak no. Nyo tahan senafsunya dalam kepompong tu. 40 hari. Keluar dari kepompong tu, layu lek babiso jonyo lah. Indak, lah berubah jadi ramo-ramo. Sayuk bakilek bolang-balang bantu rancak. Di orang adat Minangkabau nyo jadian itu pantun orang menampikan sirih. Dia dapat pantun tu. Habis ada yang tunjukan pagi. Ramo-ramo sayuknya balang. Badar yang bunyi cingkaria. Banyaknya ampe puluh ampe. Rauknya kabungo juga. Indah carano bukan kapalang. Dalam loyang kan so balariat. Talatak di ruang tengah. Baisi sirih salangkoknya. Tu kalau orang kaman ngujuruh nenek mamak baralek ngunya sirih tu. Sudah tu katanya leh. Leh dapat debu. Lah biarlah ambo baca melik. Sirih nan elok sirah gagang. Kunyang serupo tanpa ari. Urek nan bantu kuku balam. Daun salaweh kipeh cino. 1000 dayang manggatih. Randah sekiro kata Jawa. Tiuk di jambo tinggi juo. Jan karata batambah mudonya nalai. Lorong di Pinang nan di dalam. Pinang batuntak jo batuntun. Pinang badu di pakandangan. Tumbuh di laut baharulah. Kajadi pasak bumi nangko. Tinggi dan indak tinggi mana. Setahun tupai memanjik. Haram kok sampai ke buahnya. Samusim salodang jatuh. Tiba di bawah jadi ambut. Awarat tinggi Pinang tu. Kalau ambo taruyan sampai ke Putih Sada, sampai ke Gambi, abi hari melaki ku 8 wiko. Allah itu sama. Dijadian orang lambang untuk mengenangahan sirih ramo-ramo tu. Manga karajonyo sudah jadi ramo-ramo manikahan bungo. Artinya mau buangan silaturahim ndak memutuh. Bungo ko kan sama Jawa, ada bungo jantan. Ada bunga betino. Tapi nyo ndak pandai nan jantan tu menurut nan betino.
Karena nyo tumbuh sinan tu tidak bisa jalan. Itu lo takdirnya dari Allah. Walaupun bunga tu rancak, adonan harum, tapi tidak bisa pindah dari tempatnya kecuali awak mindahan. Ramu-ramu tadi kan sari-sari pati bunga tu minumannya lah tu. Ya kan? Nyoenggo di bunga tu nyoirui sari patinya tu. Kakinya itu pakai parakek lem. Alake lah bibit bunga jantan tu di kakinya. Nyo tabang, bapak-bapak, ibu-ibu, laki lo di bunga batino. Saat itulah terjadi pernikahan antara bunga jantan dan bunga batino. Apa kata bunga tadi? Terima kasih ramu-ramu. Engkau telah menghubungkan cinta kami yang tertunda. Itu kerja ramu-ramu lah Pak. Awak betul lo andaknya sudah puasa. Jangan jadi ulah aja sudah puasa. Jadi ramu-ramu lah. Mudah-mudahan kita disampaikan oleh Allah ke dalam surga Jannatun Naim. Ibu-ibu, bapak-bapak, batang gadang lah hambo panje, dahan nyorantiang lah hambo titih. Karena sinan talatak buah nan masak. Salamu hambo memanjek batang menitih dahan. Kok tagoyang bungo sedang kambang talantak putih sedang laki. Ambo minta maaf ke jamaah Masjid Nurul Islam. Lede gih maaf mutua. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.